Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab ntau uas peb tau rov los sib ntsib dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no. Ntawm no kuv yog Pov Lis, hnub no yog hnub Saturday los yog hnub thứ bảy nyob rau ntawm Nyab Laj teb no. Los ntsib sawv daws nyob rau lub sij hawm no, kuv npaj ib lub sij hawm tshwj xeeb me me los tham txog, tham ua lus pauv tswv yim txog txoj kev uas sawv daws ib txhia muag khoom online. Tej tus ces txawj txawj khwv txawj txawj muag ces muag muag, hnub no pom lawv ua vaj ua tsev, lub qab xyoo pom lawv yuav tau tsheb, txhab nyiaj tawm lwm xyoo tshiab twb pom lawv tias mus ncig teb chaws ub no lawm. Ces ib txhia ces lawv txawj khwv online ces lawv lub neej suav hnub tias nce ib qib zuj zus mus rau lub neej vam meej, muaj txaus noj txaus haus, muaj nyiaj muaj txiaj, tsis ntshaw leej twg. Ho ib txhia ces kuj yog mus muag khoom online thiab, tiam sis mus muag ces ua lub neej puas tag. Mus muag tsis tau ces txoj kev muag khoom online no mus tsis tau ces mus muag mus tham hluas nraug. Hais cov niam tsev na, ho cov txiv tsev los ua ua ces muag mus muag los ces kuj muaj hluas nkauj, ces ua mus ua tuaj ces lub neej kuj puas piam, kuj pom kiag lawm thiab na. Ces hnub no kuv yuav los tham txog ib qho hais tias tham txog txoj kev muag khoom online rau saum huab saum cua no. Tau hnub no kuv ho txiav txim siab muab qhov no coj los tham, los vim hais tias nyob rau lub sij hawm uas muaj ob as thiv dhau los na, ces kuv yuav tsis hais tus ntawd lub npe, tiam sis peb Hmoob ces hais li no na yom, yus pom lawv muag khoom online ces yus cia li mus nrog lawv muag khoom online xwb. Ho ntawm yus lub hlwb no na, tsis muaj kev txawj, los yog tsis muaj ib lub zoo tswv yim es yuav muag li cas kom thiaj tau na. Ces lawv tus niam tsev no na, ces kuj pom lawv muag khoom, ces kuj mus nrog lawv muag khoom xwb. Ces rub tau tshuaj ntau ntau los, tshuaj ua zoo nkauj, tshuaj dawb, tshuaj pleev hiav tua quav hnav, tshuaj ntxuav chaw mos chaw laus no na cov phooj ywg na. Tiam sis nws mus rub tau ntau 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 los ces kuj yeej muag tsis tau, txawm yuav muab tso rau saum Facebook los yeej muag tsis tau. Ces thaum nws ua ua nws muag tsis tau ces nws kuj muab nws cov khoom ntawd na ntim rau ib lub hnab ces ho mus kom tus niam tsev lwm tus sab tod tuav thaij ib daim duab, ho mus tom lub zos tod ces pom ib tug tod ces kom tus tod ho pab tuav nws pob khoom ces thaij ib daim duab. Ces los txog ces nws ho muab nws cov khoom ko na, ua zoo nkauj zoo nraug no na, ces muab tej khoom ko ntim, ces yeej ua ob peb pob ob peb pob tias hnub no ces tau xa npaum ub tau xa npaum no. Ho nyiaj txiag ces kuj tsis muaj nyiaj. Qhov tseeb uas lawv ua no ces lawv ua tias lawv twb muag tau ntau ntau lawm, twb muaj neeg tus ub tus no yuav lawm. Tej khoom uas lawv muab ntim rau tej pob tej pob ko ces yog npaj xa mus. Tab qhov tseeb tsis muaj neeg yuav na, ces lawv lam mus qiv tus tod thaij duab, qiv tus tom no thaij duab. Cov khoom lawv lam muab qhwv tag no, tiam sis lawv kuj rov qab muab nthuav coj los tso hauv tsev thiab xwb. Muag los muag tau tsawg tsawg, muag tau ze ze nyob rau yus ib cheeb tsam no xwb, tsis tau pes tsawg. Ib pob khoom no 50,000 nyiaj Nyab Laj, es lawv yuav, lawv rub los ces lawv pub muag ua 40,000 no ces tus qhov muag 50,000 ces nws kuj tau noj me me li qhov na yom. Yuav tsum tau noj thiaj muag, tiam sis muag tsis tau li ces kuj lam ua dag li no xwb, hais tias hnub no ces tau xa khoom npaum ub npaum no tab qhov tseeb tsis tau xa. Nyiaj los kuj tsis muaj, ces thaum uas txais tau ib pob nyiaj teb chaws los ces kuj tias ua kuv cov nyiaj ces npaum li no, ntau npaum li no, nej saib, tso rau saum Facebook na. Ces hais tias kuv khwv tau nyiaj npaum no npaum no no na yom. Tab sis qhov tseeb tiag tej nyiaj no yog mus txais tom tej los xwb los yog lwm yam nyiaj es ho muab coj los tso nrog cov khoom ko xwb. Ces dhau qhov uas kuv pom li no no ces kuv xav hais tias peb tsis txhob ua li qhov. Peb tsis txhob ua li qhov vim tias peb yog ib tug neeg uas tsis tau muaj phooj ywg coob, ces lawv tsis paub peb. Ces koj mus rub tau ntau tshuaj los los muag tsis tau na. Ces kuv yuav tham ib qho deb zog tso, kuv mam li thaum kawg kuv mam li muab lub tswv yim rau nej saib peb yuav muag li cas kom thiaj tau yom. Kuv ces tsis yog ib tug muag khoom online na, cov phooj ywg sawv daws na. Tiam sis peb mam sib tham ua lus pauv tswv yim saib peb yuav ua li cas yom. Ces kuv yuav tham deb zog, piv txwv hais tias zaum no na, nej pom ua Maiv Thoj lawm yom, Nkauj Hmoob Viam Laus Maiv Thoj yom, nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no nyuam qhuav thành lập công ty los yog tias nyuam qhuav qhib lub tuam txhab Maiv Thoj ua brand ntawd na yom. Thaum ua ntej Maiv Thoj yuav los mus ua tej lub tuam txhab no, nej paub tias Maiv Thoj yog ib tug neeg zoo li cas no yom. Mus ua ib tug ntxhais hu nkauj muaj suab nrov npe thoob ntiaj teb. Lub neej hais tias txawm yuav tawg li cas los tej ntawd peb tsis hais txog, tab ua ntej uas koj yuav los muag tshuaj no na, koj yuav tsum yog ib tug neeg muaj suab nrov npe thiab lawv paub koj thiab, ces koj thiaj li muag tau koj cov tshuaj thiab. Ces hais txog ntawm Maiv Thoj no ces ua ntej ntawd ces nws ua movie, ua nav xab dees, nav loob li uas Hmoob Nplog hais na, kuv kuj tsis nkag siab lo lus no heev thiab, tab sis ua ka xim hu nkauj twb nrov npe mus thoob ntiaj teb uas peb haiv neeg Hmoob no lawm na. Maiv Thoj twb xây dựng tau ib lub thương hiệu tias Nkauj Hmoob Viam Laus no, nws twb muaj tshooj YouTube hais tias nto, kuv tsis nco qab mus saib seb uas pes tsawg pua leej neeg los txhawb nqa los tiv tas los yog hais tias los đăng ký na, pes tsawg pua txhiab los yog li cas lawm na. Ces lawv muaj suab muaj npe lawm, lawv nrov mus rau kis zoo lawm na, lawv hu nkauj nrov npe, lawv mus ua nav xab dees, mus đóng phim, muaj suab muaj npe lawm ces lawv mam los, thiab thaum ntawd lawv twb muaj nyiaj me ntsis los ua vốn lawm thiab os, muaj nyiaj heev os, twb yuav tau tsheb yuav tau vaj tau tsev lawm. Ces ntiaj teb no paub tag lawm ces lawv mam li ho los mus qhib tuam txhab ces lawv yog ib tug giám đốc, lawv yog ib tug, tus thawj ntawm lub tuam txhab ko na, uas saib kav tej khoom ko na, seb uas yuav sản xuất pes tsawg, yuav tsim tawm yam tshuaj uas pleev dawb no ne yuav siv, yuav tsim tawm số lượng los yog hais tias pes tsawg lub, pes tsawg lo, es thiaj li mam li ho muab phân phối rau các nhà phân phối uas muag yus cov tshuaj ntawd na. Mas lawv muaj neeg, lawv yog neeg nrov npe ces lawv yim ua los haj yam yim muaj tuaj lawm os. Ces lawv niaj hnub hais tias mus ua si qhov no, mus ncig teb chaws qhov tod, mus ub mus no los nyiaj txiag ces lawv siv tsis tas lawm os, ces lawv thoải mái ces lawv muag yam tej khoom twb tsis tau ua tsim tawm na, tiam sis cov phooj ywg nyob deb nyob ze luag twb hais tias Maiv Thoj na, kuv yuav ua tsib los no na los yog tsib hộp no na, es nyob rau ib hộp no ne muaj pes tsawg lub tshuaj nyob hauv na, twb tsis tau tsim tawm tiam sis lawv twb order los yog lawv twb tias mus đặt hàng na, đặt hàng ua ntej lawm ces tsim tawm txaus kiag xwb ces twb tag nrho lawm thiab li hov ces yus muaj nyiaj kawg li os. Ho hais txog ua Win Vaj yom, los ua ntej ntawd thaum lub neej thaum hluas, lub neej thaum ub na, nej mus saib tom ua lawv muab piav piav na, Win Vaj ko lub neej kuj txom nyem thaum ub thiab. Tsis yog zaum no es peb pom li ntawd peb xav tias lawv lub neej tias ib txwm muaj nyiaj es niam txiv tseg tau tej qub txeeg qub teg nyiaj thiaj kub rau lawv, hnub no lawv cia li thừa hưởng qhov ntawd mus xwb na. Lawv na, lawv kuj yeej txom nyem thiab tiam sis lawv kuj los mus ua movie, los mus hu nkauj, lawv coj los mus ua nav loob nav xab dees rau txhua txhua zaj movie, tus twg ntiav los lawv mus ua. Ces ua ua ces lawv muaj suab muaj npe lawm, ces thaum muaj suab muaj npe no ces lawv los mus ua yam twg los twb tau. Ces no lawv los mus qhib tuam txhab lawv muag khoom, ces siv lub ua Win Vaj ua cà phê na, lub ntawd kuv kuj yeej tsis tau siv tab lawv kuj mus muag lawm thiab, tej zaum lwm hnub kuv yuav ib lub siv saib ho zoo li cas. Ces lawv thiaj li los tsim cov tshuaj no coj los ua kom yus zoo nkauj zoo nraug tuaj. Ces ua li lawv cov no ces zoo nkaus li uas kuv hais Maiv Thoj no thiab. Ces yus thaum uas yus twb tsis tau mus xam xuab na yom, twb muaj neeg ntau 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 tuaj dat has tias yuav pes tsawg has pes tsawg lo lawm ces yus cia li mus tsim tawm kom ua tshaj zog qhov ntawd ces tsim tawm plaws xwb ces twb xa mus tag nrho ces luag tej twb rov qab order twb dat has lawm thiab. Li ntawd ces yog lawv muaj suab muaj npe ces lawv muag tau tau na, yim hnub yim nplua nuj tuaj lawm xwb. Ho Tus Npawg Foom Vaj los yog tus nej hais Lis Foom ko na, thaum ub kuj tsis yog tias muaj muaj thiab, tiam sis zaum no ne, lawv kuj los xa dees hu nkauj, los mus ua nav loob, los mus đóng phim, ua txhua tsav txhua yam li ntawd. Ces zaum muaj suab muaj npe thiab ces zaum no kuj qhib tuam txhab los yog tias muag tshuaj li fev tej ntawd thiab, mas lawv mas yog cov neeg muaj suab muaj npe, ces lawv muag li cas los twb tau. Ho los rau peb teb chaws Nyab Laj no, nej twb pom uas nyob rau zaum no Alisa Thoj uas lawv sau tias mỹ phẩm thiên nhiên Alisa Thoj no sub ne yom, uas zaum no tus npawg Tsua Zeb Muas tab tom ua ko ne yom. Xub thawj kaum tsis tau los muag khoom online kiag, kaum los mus tias tsim kho yus tus kheej, los mus kawm kom yus paub, txawj hu nkauj, kuj đóng tej zaj phim los yog tej bộ phim thiab. Ces ua rau nws muaj suab muaj npe ces thaum no nws mus đăng ký giấy phép ces nws ua tej lub qhib tej lub tuam txhab no xwb ces kom raug kev raug cai ces txawm tias tshuaj, cov thành phần nyob rau hauv tshuaj hauv li cas li cas los yus đăng ký bản quyền ua yus li lawm ces lawv yeej sản xuất ua yus npe os ces thaum ntawd yus yog yus li lawm, bản quyền thuộc rau yus tus kheej ne. Ces zaum no lub Alisa Thoj no kuj, kuv saib lawm kuj yuav ntau thiab muag ntau, kuj muaj yim cuaj yam tshuaj nyob rau hauv thiab. Los mus rau ib yam li muag khoom online ne, ib yam li nej twb nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, nej twb pom Maiv Nqeeb Muas thiab, kuj mus muag khoom online, kuj yog muag tej tshuaj zoo nkauj zoo nraug, tshuaj poj niam muaj zog txiv neej muaj zog, ho muag ris, muag tsho, xa mus rau teb chaws Amelikas, xa mus ub mus no, tej yog muag khoom online li no thiab. Ces zaum no lawv kuj muaj nyiaj, tab sis ua ntej lawv yuav los ua ntej no lawv kom ua YouTube los yog lawv kom ua ub ua no kom lawv muaj suab muaj npe me ntsis thiab. Los mus rau niam Tsheej Muas thiab Tsheej Muas nkawd, xub thawj nkawd kuj yuav txom txom nyem thiab, tiam sis kuj los mus ua ub ua no ua ub ua no ces thaum uas muaj suab muaj npe los ua YouTube los ua phim đóng phim lawm thiab ces los ua movie rau sawv daws saib ces muaj suab muaj npe ces zaum no nkawd kuj muag khoom online thiab ces tau nyiaj thiab vim yus yog ib tug neeg nrov npe lawm ces thoob ntiaj teb no luag pom yus, ces yus muag tau yooj yim. Yog li ne, lawv cov uas muaj suab muaj npe ces lawv ua qhov twg los twb yooj yim twb thuam lawm. Lawv los muag khoom online muag dab tsi los lawv coj los quảng cáo rau saum lawv tus YouTube, lawv coj los khu xa na rau tom lawv tus Facebook, lawv coj mus tham qhia rau tom lawv tus TikTok, lawv coj mus tso rau hauv lawv tus web uas muaj phooj ywg coob coob ntau ntau tus follower ko, ces ua rau lawv tus twg los twb pom ces lawv mus muag tau tau lawv tej khoom no. Vim li cas kuv ho muab lawv piav li, lawv tham li ntawd? Es lawv twb muaj suab muaj npe mas lawv mam los ua li no ces lawv xây dựng tau lawv ib lub thương hiệu. Es yog koj thiab peb tshwj xeeb mas nej cov niam tsev uas nej muag khoom es nej yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb nyob hauv vaj hauv tsev xwb, nej pom lawv muag khoom online nej cia li hais tias muag li cas li cas no ces nej mus rub tshuaj nej kuj nrog lawv muag khoom online. Tab mus muag muag mus ces tej tus kuj mus tau, mus muag ib thời gian ib ntus ob peb hlis xwb los yog nto xyoo xwb, nej muag tsis tau ces nej cia li tsum lawm thiab. Vim li cas? Qhov thib ib na, nej yog ib tug neeg tsis tau muaj suab muaj npe na, nej yog ib tug neeg tsis muaj leej twg paub na. Nej tus Facebook los twb tsis nto plaub tsib txhiab leej neeg los saib ne. Nej tus Facebook no kaum ntau leej, 20 leej, peb caug ib ob puas leej. Puav leej yog nej tib co txheeb cov ze, nej niam nej txiv nej tej phooj tej ywg nyob ze ntawm nej cheeb tsam, piv txwv tias peb ntawm Moos Lab no ces yus tej phooj tej ywg nyob ntawm Moos Lab no xwb. Ces yuav ua cas yus muag tau? Yus txawm yuav tso rau saum Facebook es yog leej twg xav tau kuv cov tshuaj dawb, tshuaj dub, pleev chaw mos chaw laus, los yog tej tshuaj hais tias mob plab kem, zoo mob ncauj plab li ub li no, los thaum uas nej tsis tau muaj neeg los saib nej, nej tsis tau muaj phooj ywg coob, tib co nyob ntawm nej zej nej zos, nej ib cheeb tsam nej thaj tsam nej nyob xwb ces nej muag tsis tau li na kwv tij cov niam tsev na. Muag tsis tau li os. Ces nej mus muag ib ntus na, ob hnub tej nej mam li xa ib nyuag pob khoom. Ib nyuag pob khoom no nej twb rub 50 txhiab lawm es nej muag tau ua 70 txhiab, ces nej tau 20 txhiab xwb ne. 20 txhiab no es twb ob hnub lawm es nej nyuam qhuav muag tau 20 txhiab xwb. Ces nej ib ke mus ua liaj ua teb, ib ke mus cog pob kws ntais pob kws, ib txhia ho ua ib ke ho ua laj ua hauj lwm hauv tsev, ib ke ho los mus muag khoom no ces yam twg los nws tsis tshua tau. Yog, ces yog peb ua yam twg ces ua yam ntawd ua tiag tiag rau rau siab ua, thiab ua thaum uas faiv muaj phooj ywg coob coob lawm mas thiaj li muag tau thiab os. Yus tsis yog ib tug neeg muaj suab nrov npe ces yus faiv yog ib tug neeg muaj phooj ywg coob coob thiab yuav tau mus kawm kom yus lub hlwb no na nthuav txav, yus lub hlwb no faiv txawj ntse tuaj, ces yuav tau mus kawm os. Tsis yog tias yus pom lawv muag es yus cia li mus muag raws lawv, es lawv twb mus muag es lawv twb kuj muag tsis tau heev thiab na, es zaum no yus cia mus muag thiab ces cov khoom no haj yam ntau tuaj na, ces haj cov neeg uas siv ces twb tsis muaj coob heev ne. Peb Hmoob feem ntau tsis tshua muaj nyiaj yuav, peb Hmoob feem ntau khwv khwv liaj khwv teb, peb Hmoob feem ntau tsis tshua muaj nyuj kaus ua zoo heev, yog nyob hauv vaj hauv tsev khwv liaj khwv teb xwb na. Tsuas yog tias nej thiab peb cov ua tiam tshiab no mas yeej muaj qhov nyuj kaus ua zoo ntau lawm, tsis hais poj niam txiv neej lauj. Ua li uas kuv twb hnov ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Nplog hais nyiam tiam no ces tsis hais poj niam xwb txiv neej los yeej txawj tias ua zoo lawm thiab. Twb tsis hais poj niam es txawj mus kho chaw mos chaw laus xwb, txiv neej los yeej mus ua zoo, kho caj ntswm, kho chaw mos chaw laus tej yeej muaj tas thiab. Tiam sis qhov ntawd yog tseem yog ib nrab xwb ne, ho cov nyob hauv tsev ces lawv tsis muaj nyuj kaus ua zoo ces yog li ntawd lawv tsis muaj nyiaj thiab. Ua ntej lawv yuav yuav yus cov khoom los lawv tseem hais tias ub muag li no kim dhau lawm es thov li ub thov li no thiab, ces thov mus thov los ces thaum kawg ces ntev ntev yus mam tau muag ib nyuag qhov los yus twb muag tsis tau ntau thiab ne, ces ua ces yus qaug zog. Ces thaum yus qaug zog lawm no ces yus ho, yus qaug zog na ces yus muag tsis tau khoom na, ces yus twb los muag tau ib xyoos los yog plaub tsib hlis na, ces yus mus tsis tau lawm puas yog? Ces thaum no cia li tshwm sim lub tswv yim rau hauv yus lub hlwb hais tias, o, kuv twb los muag khoom online lawm muag tsis tau li ces zaum no kuv mus ua zog xwb os no na yog. Ces ho mus ua lwm qhov zog lawm, mus ua lwm tus zog lawm, mus ua lwm cheeb tsam, mus ua zog rau lwm thaj chaw lwm lub teb chaws lawm. Ces thaum no koj pom lwm tus muag khoom online li koj yav tag los na, ces lawv muag tau tau na. Ces thaum no koj ho tias, koj tsis ntseeg, koj tias lawv dag xwb, es koj twb tau ua dhau los lawm twb tsis tau. Tej zaum dhau li lawv ua online ko, muag khoom online ko lawm lawv ua yam i lawm thiab. Lawv ua yeeb, ua luam yeeb luam neeg lawm, lawv kov tej yam txhaum cai lawv thiaj muaj npaum li ntawd no na yog. Ces thaum no ces koj ho tig ntsia koj cov khab nab uas nrog koj muag tshuaj ko los koj cia li ntsia nyig npas mus kev ánh mắt khác. Koj cia li tias saib tias lawv tsis yog ib co uas lawv lam dag thiab xwb no na. Es thaum ub koj twb muag dhau los twb tsis tau no ne yom. Nws ua li qhov ces peb cov niam tsev peb fais xác định thiab yog hais tias peb yuav muag tiag tiag, es peb yog tsis yog ib tug neeg nrov npe, es peb yog ib tug neeg tsis muaj phooj ywg coob, thiab peb tsis yog ib tug neeg zoo nkauj. Kuv hais tiag tiag na, muag khoom online no yus lub ntsej muag no yuav tsum zoo nkauj zog thiab os. Thaum koj yuav los muag khoom online yuav los nyob laij ko, koj yuav kho koj tej no kom zoo zoo thiab. Txawm tias koj lub ntsej muag tiag tiag tsis zoo li qhov los koj yuav tsum muab tha kom zoo thiab ces koj muag koj cov khoom tias cov tshuaj no zoo kawg, siv tau zoo kawg, nej saib kuv no thaum kuv tsis tau siv na yog niam ci npla no yog, tiam sis txij thaum kuv siv nej saib ntxim hlub npaum no, twb tsis yog ntxim uas kuv tus niam tsev hnia ib pas xwb na yog, los yog kuv tus txiv tsev nwj ib khaw xwb na, tseem nej ntsia nej twb xav hnia ib pas ntawm no thiab yog. Thov txim na, tso dag li ntawd xwb. Ces nws zoo li qhov yog nej tsis muaj suab nrov npe, yog nej tsis muaj phooj ywg coob uas nyob deb, es nej tsis muaj ntau, nej tsis muaj YouTube, nej tsis muaj uas lwm lwm kênh kom uas nej ua luag paub nej na, thiab nej ho tsis tshua zoo nkauj heev thiab, ces yog nej xav muag khoom online tiag tiag no ces dhau li tej uas nej muaj tsis tau no na, ces nej yuav tsum tau mus kawm. Kawm tsis yog kawm dawb dawb, yuav tau mus đào tạo, yuav tau mus kawm ob hlis peb hlis rau hli tej, es kom nej muaj kỹ năng hais lus zoo na, los yog muaj kỹ năng thuyết trình, los yog nej pom ib qho dab tsi zoo na nej paub hais, nej hais lus los hais kom lo lus tus tus, hais kom zoo, nej khô xa na los yog nej quảng cáo, nej hais txog nej cov tshuaj no los txhob hais dhau dhau thiab, hais kom yog ho nej siv los kom tau thiab. Mus kawm no lawv yeej qhia yus hais lus li cas rau li cas lawm na. Cov niam tsev na, Yog nej tsis yog ib tug neeg muaj suab nrov npe, nej tsis yog ib tug neeg uas coob leej ntau tus paub, nej tus Facebook los yog nej tus fanpage ko los tsis muaj leej twg pom, nej lub ntsej muag ho tsis zoo nkauj tsis zoo nraug thiab, tab sis nej ho xav xav ua online, nej xav xav los muag khoom online xav kom muaj nyiaj muaj txiaj, nej ho tsis zoo nkauj li uas kuv hais ntawd thiab ces cov niam tsev os, yog nej yuav ua tiag tiag, yuav kom mus tau tiag tiag, nej yuav tsum tau mus kawm na. Ho kawm qhov twg los nej saib saum huab saum cua, yeej muaj nkaus xwb na. Nej mus hauv Google, nej mus tiv tas rau cov uas lawv muag tau tau ntawd seb yuav muag li cas rau li cas, nej yuav tsum tau kawm ntawm lawv thiab. Tsis txhob tias pom lawv muag tau tau es koj twb muag tsis tau yav tag dhau los ces yog lawv muag tau tau lawv muaj muaj ces koj tias lawv ua luam txhaum cai. Nyias nyob nyias vaj nyias tsev. Yog lawv muag ua luam txhaum cai es lawv niam nyob tau plaub tsib xyoo no, tsib rau xyoo no es lawv tseem nyob khov kho li ntawd na. Lawv siv lawv lub hlwb ho lawv muaj zoo tswv yim ho tsis zoo li nej thiab peb os. Lub tswv yim tsaus tsaus ntuj, lub tswv yim no pom ze ze ntawd xwb. Peb xav kom khwv uas hnub no ces tau noj hnub no xwb. Peb yuav tsum nqis peev ho cov niam tsev ho nqis peev kom ntau tsawv, es mus kawm kom rau xya hli, tas ho los txhim kho yus tus kheej kom zoo, ua kom yus muaj suab muaj npe, los yog tawm saum YouTube kom yus muaj phooj ywg coob coob, ces yus mam li thaum ntawd yus twb muaj kiến thức nền tảng, yus twb pom yus tus kheej tau đào tạo lawm thiab. Thaum ntawd yus twb los tham ub tham no tej ces neeg twb tiv tas yus twb raws yus, yus twb muaj fan coob lawm thiab. Ces thaum no nej yuav muag tshuaj mas li muag mas thiaj tau, mas nej phải hy sinh ua ntej, nej phải nqis peev ua ntej. Tiam no tsis tshua muaj yam twg uas tau dawb na cov niam tsev thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na. Yus tsis yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, yus ua tsis tau sawv daws paub na, yus tus fanpage tus Facebook los tsawg tsawg yus tib co phooj ywg nyob ntawm yus cheeb tsam no xwb, yus lub ntsej muag los ho tsis zoo pes tsawg, ho dom doom ho dub dub, muaj quas hnav thiab ces yus ho los mus muag tej tshuaj ua zoo nkauj ces tej zaum yuav tsis tshua muaj leej twg yuav yus tej khoom na. Ces dhau qhov no, kuv tias ho rov qab los txog rau qhov uas kuv hais uas xub xub thawj ntawd na, yog yus muag tsis tau los yus ho tsis txhob dag leej neeg thiab mas. Koj twb muag tsis tau los koj muab koj pob khoom rau tus tod tuam thaij duab, thov thaij duab, koj muab tus tod thov thaij duab, tas koj mus txais nyiaj tom tej los tau ib pob koj tuav ntawm tes no tias ua tau nyiaj npaum li no, tas koj muab koj tej khoom qhwv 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 li no na yom, tas koj hais tias twb hnub no tau xa tsib nyuag pob kaum nyuag pob no xwb, tab qhov tseeb tsuas tau xa ib pob los ob pob xwb na, tas koj rov muab qhib koj rov muab cia xwb na. Mas peb tsis txhob sib dag yom. Yuav kom peb muaj nyiaj tiag tiag na, peb yuav tsum tau ua tiag tiag, tau nqis peev tiag tiag, tau kawm tiag tiag na cov niam tsev na. Ces hnub no kuv tawm rau saum huab saum cua no na ces kuv xav hais tias muab qhov no coj los tham ua lus pauv tswv yim es tej thaum txawm yuav muaj los siab los qis nyob rau clip video kuv tham no lawm los thov tiag tiag na nej cov muag tshuaj online txhob dag li ntawd lawm. Es yus muag tau li cas los yuav li ntawd, ho yog yus ho tsis tau txawj muag es yus ho muag tsis tau es ho nyob li mus tsis tau los yuav tau nqis peev mus kawm kom yus txawj thiab saib yus tus lub meej mom hwj chim seb ntxim muag tau uas yam khoom twg. Piv txwv tias koj twb tsis zoo nkauj koj dub dub xwb koj txawm tham qhaub peb npaum li cas los koj lub ntsej muag yeej tsis ci yeej tsis huv si li no na yom. Ces thaum no ces koj muag khoom los yeej muag tsis tshua tau thiab os. Rwg tus uas muaj suab nrov npe lawm ces ok kawg, tab sis yog koj nyuam qhuav tawm los muag nyuam qhuav los xyaum muag xwb ces koj yuav muag tsis tshua tau na tus niam tsev na. Ces tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, hais tias Nyab Laj tias nói chung li no xwb. Es thaum sawv daws pom zaj clip video no lawm los sawv daws txhob xav li cas thiab. Ho hais ib kis ntxiv uas puag ta kuv hais uas xub thawj ntawd na, mus muag khoom online ces lub neej cia li tawg tas lawm. Muaj ntau tus lawm na, thaum uas koj mus muag khoom online ces koj yuav tau ua zoo nkauj, koj xa khoom mus ces tej tus yog koj muag no mas koj muag tas khoom poj niam khoom txiv neej os, ces txiv neej no ces tsis zoo sib xws li thiab na. Tej tus ces lub dag zog khov kho, tej tus ces lub ntsej lub muag nqaij caj npab leeg tes leeg taw tsis khov kho los tej yam khoom nws ho tsis muaj zog no na yom, ces nws ho yuav tshuaj tsis muaj zog ntawm koj no na yom, ces yuav ib hwj ob hwj ob lwm peb lwm ces sib tham mus tham los ces ua cia li ho sib tham khaub cai lawm thiab. Ces ua cia li tus niam tsev muag tshuaj los cia li muaj siab rau tej tus txiv neej li ntawd lawm thiab. Tej tus txiv neej los cia li pom tus ntawd muag muag tshuaj tawm mus tawm los saum huab cua YouTube los yog Facebook no ces nws cia li ho nyiam lawm thiab, ces cia li muaj siab ces ua rau tus txiv neej thiab tus muag tshuaj ko cia li muaj teeb meem ntawm kev nkauj kev nraug. Ces tus txiv tsev ntawd rau lawv tus poj niam ces cia li nws rov mus txog nws tus niam tsev ces cia tsis sib hlub ces cia sib cav sib ceg, muaj qhov sib ntaus tuaj mus, khiav mus neej tsa, sib hais sib kho li ub li no thiab. Ho tus niam tsev uas muag tshuaj los ho rov los txog hauv vaj hauv tsev los cia li saib yus tus txiv tsev ko cia li tsis zoo npaum li tus sab nraud lawm thiab. Cas nws pheej tsis hloov nws tus cwj pwm ne, thaum twg nws pheej tsis txhawb nqa tej laj luam online uas kuv ua no ne, cas thaum twg nws pheej pom kuv phem xwb ne, yog li tus nraud twb pom kuv zoo lawm kuv mus rau tus nraud. Ces thaum ntawd nws pheej mus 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 deev deev tus nraud thiab ces tus niam tsev ko thiab tus txiv tsev ntawd cia li muaj teeb meem sib cav sib ceg ua ntu zus thiab tsis nco mus ua noj ua haus, tej tsiaj txhu los muab tso rau lub lim theej puam ntawd xwb. Tej me tub me nyuam los mus kawm ntaub kawm ntawv los yus cia tsis nco qab ras xeev mus txhawb tej me tub me nyuam kawm ntawv lawm. Ces ua rau tej me nyuam nyuaj siab mus tsis xav los tsev lawm thiab. Ces qhov no tham peb ua dab tsi yuav tsum ceev faj na, cov niam tsev na. Ces peb yuav tsum tau kawm na, thiaj yog qhov tseem ceeb xwb. Kuv muab tej no los tham los kuv kuj qhia tsis tau tias nej yuav ua li cas kom tau, tiam sis kuv qhia hais tias thaum uas kawg tias yog nej tsis muaj suab muaj npe, nej tsis muaj phooj ywg coob, nej tsis zoo nkauj zoo nraug es ntxim los mus muag tau tej khoom ntawd, nej nyuam qhuav xyaum los xwb es nej muag muag ib ntus tsis tau lawm, ces nej yuav tsum tau mus kawm. Yog nej xav muag tiag tiag na, xav muag kom tau tiag tiag na, mas nej yuav tsum tau mus kawm kom nej muaj kev txawj kev ntse. Tsuas yog koj thiaj kawm tau rau koj xwb, lwm tus kawm nkag tsis tau koj lub hlwb. Koj noj thiaj tsau koj plab, koj khaws thiaj puv koj hnab na, mas yuav tsum tau mus kawm na. Tsis muaj ib yam dab tsi uas nyiam no tau dawb. Koj mus kawm kom koj muaj kev txawj ntse lawm ces koj los koj zoo li uas koj muaj lub teeb cig na yom, tsaus ntuj nti ces koj tsom koj yeej pom kev mus lawm. Ho yog koj tsis nqis peev mus yuav kom tau lub teeb cig cig ko los rau koj ntoo ntawm taub hau no na, los yog koj tsom no mus na yom, ces ntuj tsaus teb nti ces koj xuas li xuas xwb ces thaum uas koj xuas ncaj kev ces koj mus tau ncaj. Tiam sis koj muaj yuav poob qab ke li ub li no tej ces thaum ntawd poob ib ob lwm qab ke ces mob koj ne yom, ces raug koj tes koj taw ces koj npim theev ces koj saib ub mus tsis tau ces nres lauj, tsum lauj, thim lauj no xwb ne. Ces thaum ntawd koj txoj kev laj luam online mus tsis tau ne, ces koj cia rov qab los xwb. Ces kuv pom ib co niam tsev, cov txiv tsev yeej tsis tshua coob na, tus puav xwb, tiam sis cov niam tsev mas yog feem ntau na, cov ua liaj ua teb los sawv daws yeej los muag khoom online tab mus muag ib ntus xwb ces nej txoj laj luam yeej mus tsis tau lawm. Li qhov na, ces hnub no sib tham ib qho me ntsis no, tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, tiam sis coj los tham ua kev kawm thiab coj los tham lus pauv tswv yim tso rau ntawm no. Es peb sawv daws ho sib cog xav seb peb yuav ua li cas kom peb lub neej thiaj li xws li luag teb luag chaw thiab peb Hmoob los kom li vam meej zuj zus li luag lwm haiv neeg thiab. Ho tiam no twb yog tiam 21 lawm es peb niaj hnub mus ua liaj ua teb li uas txheej laus thaud thiab ces yeej lub neej yeej tsis vam meej li na, ces lub neej yeej tsis muaj nyiaj li na. Ces peb xav kom peb muaj nyiaj ces peb yuav tsum tau khwv na, tsis muaj ib yam dab tsi tau dawb li os na. Ces hnub no los ntsib sawv daws li no xwb es muaj caij muaj nyoog peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm daim video. Es thaum kawg no thov foom lus zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg uas nej los nrog kuv mloog qhov video ntawm no, es peb sib cog tham lus pauv tswv yim ntawm no kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo na. Peb mam sib ntsib dua.